Nikhona bazalwane? Isesenami. So there are these verses always afunda makushoniwe eze Mkhwebane afithe for umngcwabo. There is no verse in the Bible that talks eli specifically designed for umngcwabo. No. The Bible was written for the living. Bible lenzela abantu abaphilayo. So this eternal life, it's not a life that you're gonna live ngale ezulwini. It's a life that you live in this earth. The life that you have in this earth. You get this life here, you live this life here, then when you pass on, then it works for you. Someone say eternal life, eternal life. Eternal life. Yes. So salvation is very important. You see, I feel sorry for umuntu onga I feel sorry for umuntu ongasindiswanga. I feel sorry for umuntu ongasindiswanga. Ongazi ukuthi you are missing a lot mongasindiswanga. Ikhona bazalwane. Amen. Someone shout eternal life. Eternal life. Share say eternal life. Eternal life. Funda Mam Denise. Verse 24. Verse 24 silale sonke. Ngiqinisile, Yebo. ngiqinisile ngithi kini. Yebo. Ozwa izwi lami. Step number 1 onza njani masonke onza njani ozwa izwi lebani la. 2 step number 2. Akholwe ngongithumileyo. Akholwe ngongithumileyo. Yes. Unokuphila okuphakade. Unani lo muntu lo bazalwane? Unani senzo kunani unoko then shouting inokuphila phakathi. Ngicela ukusho ukuthi nginokuphila phakathi. Shouting inokuphila phakathi. Yesu nabo. Yesu nabo. Yes, of course unokuphila phakathi. Because uzwe izwi kaBaba lika Jesu wakholwa uNkulunkulu lena unako lokuphila phakathi. Shouting inokuphila phakathi. Lokuphila bakubiza ukuthi it's Zoe. Someone say Zoe. Zoe. But it's a God kind of life. It's a God kind of love. God kind of life. It's a Zoe life. You receive it now. Not tomorrow. Not when you're dead. When you're still alive, you receive this eternal life. Lokuphila kwathi ngakwamukela kuyangena kuwe kuyahlala. So that is why once that look at this, look at this. Lesikhathi ungakasindiswa, there's a lot of sickness, sickness. Now you now you now you now you know. Because why? You don't have life. You're just driving. Remember? Skit. Remember when ungaka lo kanje akasindiswa manje iphethe iqolo manje ikhanda manje headache manje yini manje spine manje kadoctor manje usenyangeni manje kuprofet because why you don't have life. You are trying to get life in a different sources. Bush wasindiswa. Seldomly go to inyanga and go to the doctor and you don't know what's happening to your life. Now awazi kwenzakala empilweni yakho. People bagula ngapha nangapha bagula. Manje abantu bayagula. Mina philile. Njengoba kana ngiphilile. At 60 bathi abantu namanga. At 60 bathi abantu namanga ona 60. I'm telling people I'm 60 years old. People they say unamanga because why? The life is working in you now, not tomorrow. Isebenza manje lempilo kaKristu nakuwe. At 70 siyakwazi sina 70 singakholwa. Siyakwazi sina 70 esikholwayo different. 70 bongakholwa vele sola. Hey, bantu bami, hey, bantu bami, bantwana babantu bami, you understand? It's 70 mokholo. If you imagine ukuthi uSarah was 90 years old when he got pregnant. Njengoba sengakhala namanje, sengakhala namanje. Yeah. Sarah was 90 years old makakhulelwa uIsaac. Because Isaac was a promise of 25 years. See, labafundisi bemanje abancane bayazi ukuthi ngishumayelani. Sarah was a promise for 25 years. uNkulunkulu wathembisa uSarah 25 years. Of thou of ikhona bazalwane. So 25 years. Abraham was 99 years. He got child. Because of this life kaNkulunkulu. So funa sesifuna ukuphuma msinya. Akayi ekwahlulelweni. No, buyela back. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini. Ozwa izwi lami. And uyabona ukuthi usho kayi-two ukuthi ngiqinisile, ngenza njani, shuthi uphinda kayi-two, bathi njalo uJesu makaphinda into kayi-two usho into enjani serious. So thi ngiqinisile, ngiqinisile ngithi nje njani, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unani bazalwane? Nokuphila okunjani? Okuphakade. English. I tell you the truth. Whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life. Has eternal life. Has it. That one has eternal life. Tell them, "I've got eternal life in me." Nibuyele phansi futhi. Asisho sonke kakhulu, 1 2 3. What eternal life in me? So this eternal life is a call, is a gift from God. God gives you. And it start working now. Nemkhumbula uJesu makathi kuJohn 10:10 uthi, "I have come." Right? Ngiyakhumbula mase John 10:10 angithi uthi uJesu, "I have come that they might have life and have it more abundantly." Uthi ngizele ukuthi babe nokuphila, babe nakuze bazani ko uchichime. He was talking about this kind of life. Uthi Jesu, kuza kwami ngize ukuthi abantu babe nani? Babe nokuphila, babe nakwenzenjani? Kuchina. Mawufika kaJesu uzoba nempilo, ube nayo yenze bazane ichichi. Shouting nempilo echichimayo, ngiceda manje. Ngicela uyisho ukuthi nginempilo echichimayo. Say again, nginempilo echichimayo. Because I am in Christ. Qhubeka sisi. Sizulu. Akayi ekwahluleleni. Akayi kwahluleleni. Kepha usephila. Maria, no, usunjaha. Lo ozwe izwi lamakhono ngithumeleyo unokuphila okunjani? Okuphakade. Akenzi nyamazane, akayi ekwahlulelweni. So meaning the day of judgment, right? On the day of judgment, lathi iBhayibheli kuyobizwa khona abadala nabancane beze sihlalo sobukhosi bazohlulelwa. Wena awu you bypass that. Okay, we'll talk about that one when you go to wena angeke uye ku-judgment le yalabantu abayohlulela ngezono. Kune assessment ozoya kuyo wena, yokuya khona. La uthi uphola abanye imisebenzi yabo yovivinya bese iyasha, kodwa bangene ezulwini. Uzoya lapho ku-assessment, but wena uye wahlulelweni. Beka mina khuluma nami, sumana ntombazane, nonke lapha mina. Imali la njengoba kaloku kumnandi ukuba kaJesu, because iBhayibheli lithi ngumhla wokuphela kuyobe kune.